Ngèrèng kaator polè, pola bâdâ rekan sè bhâdhi nyambhung lèbât frekuensi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, pasèra ka'dinto ghântè? Ka'dinto asareng Bang Toyib dâri Lenteng, Kè Amar. Kadhi napa kabhâr, sehat, Kè Amar? Alhamdulillah, Bang Toyib sè bâdâ Lenteng. Dhân kaulâ sakeluarga sampè' bâgi mangkèn ghi' tettep kabâdâ'ân sehat wal afiat sakeluarga. Malar moghâ Bang Toyib sè bâdâ Lenteng lebbi sehat polè asareng sadhâjâ keluarga. Sè ka'dinto Bang Toyib ghântè. Begitu. Amin, amin. Amin, ya rabbal alamin, atas pamanca du'anaèpon Kè Amar. Malar mandhâr dhân kaulâ sakeluarga, terros jhughân sadhâjâna para mustami' 371, jhughân èparèngana kasehatan, saèngghâna bisa sempat kaangghuy mèyarsa'aghi bhâbhulângan-bhâbhulângan dâri Al-Mukarram. Begitu, Kè Amar, ghântè. Amin, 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 Allahumma amin, ya rabbal alamin. Èngghi, du'a bi du'a untuk Bang Toyib, èngghi. Ngèrèng du'a, du'a, mandhâr-mandhâr kita sadhâjâ tettep èparèngana kakowadhân iman sareng Islam. Èngghi, saputar dhimèn Bang Toyib. È ka'dimma panjhennengngan è Lenteng ka'dinto ghântè? Ka'dinto Kè Amar, anu, napa ka'dissa' sè panjhennengngan, anu, korang jelas ka compo'. Acora'è huna bânnya' ghâllu ka'dinto ghântè. Oh, ka'dinto èngghi, èngghi mator sakalangkong, mungkin. Èngghi, manabi samangkèn kadhi napa, Bang Toyib? Saè, ka'dinto saè, Kè Amar. Saè, saè. Kadhi ponapa ca'èpon panjhennengngan, Kè Guru? Èngghi, è Lenteng, è ka'dimma panjhennengngan ghântè? Oh, èngghi, èngghi. Dhân kaulâ maso' tatangghâna Firman ka'dinto. Manabi Firman ka'dinto Lembung Tèmor, sedangkan dhân kaulâ Lembung Bârâ' ka'dinto. Lerressa ka lao' è bârâ'ân sakola'an SMA Lenteng ghântè. Oh, niku èngghi, èngghi. Anu, kadhi semma' ka, anu, lembagana almarhum Kè Atta ka'dissa' ghântè. Korek, èngghi, èngghi. Abdhina lerres è dibârâ'na Kè Atta ka'dinto. Karena abdhina tamaso' santrèna. Èngghi manabi Kè Atta kan è dâlem. Abdhina è dibârâ' lao'na lerres è pèngghir songay ghântè. Informasinya untuk Bang Tayyib. Sè ra onèng, kèng-bingkèng, tasbus talabus. Begitu. Èngghi ngèrèng, polana aghuna'aghiyâ, anu, frekuensi. Kèng ampon 4.30, 5.30 lèbât samennit. Kaator untuk Bang Tayyib. Korek. Bhunten, Kè Amar. Ghun sekedar mangghi ajunan. Karena ajunan ghellâ' kadhibi'ân. Begitu, Kè Amar. Ghi' tèngghâl, Kè Amar, lanjut. Karena ghi' bhuru bâdâ sè ngolok salam, masih. Èjâwâb ghâllu, "Waalaikumsalam." Terros tarèma, Kè Amar, dhân kaulâ standby ka'dinto. Ghântè. Korek. Èngghi, mator sakalangkong, Bang Tayyib. Ngèrèng kaator standby. Mangkèn dhimèn. Èngghi, èjâwâb, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Èngghi, pasèra ka'dinto ghântè? Kaulâ Dahab, Kè Amar, terro ngènjhâma bhuto ka Ji Faruk ka'dissa'. Èngghi. Ngèrèng kaator, anu, ka Bang Faruk. Bân Faruk nangghâr kadhi. Èngghi, nangghâr ka'dinto. Kan ka'dinto. Ampon kèngèng saponapa arè ca'èpon. Dân ghulâ dumalemma. Bâri' dân ghulâ sè ka'dissa'. Bâdâ kafarduan. Itu cè' anu, mangghi'in rèn-sarènan. Begitu songkan, mangkana ta' abit ta' ngabsèn. Sè ka'dinto untuk Kang Dahap dhâddhi. Oh, èngghi, èngghi. Anu, sampèyan segghut ka Gapor èngghi, Kè Amar. Assalamualaikum, Kè Amar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bhunten, yâ, to, rang-rang manabi dân ghulâ Kang Dahap. Coma dân ghulâ mè' segghut ka Gapor. Èngghi dhika lanjut ghina ghâllu bâdâ sè bhuto ka panjhennengngan ngèrèng kalangkong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong untuk Kak Dahap ngèrèng kator standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra ka'dinto? Maddasu, Kè Amar, Maddasu Gantus. Oh, èngghi Kak Maddasu, mator sakalangkong gabungnya. Ngèrèng standby dhimèn, ka'dinto ampon 5.30 lèbât 3 mennit. Dân ghulâ ghi' manggil Mas Indra sebentar, sekejap. Atau Mas Firman. Mas Indra, kali ada di sini, korè'. Assalamualaikum. Ta' dâpa' ka jhâm ghi', Kè Amar. Lanjut dhimèn. Èngghi lèbât 3 mennit, ka'dinto ampon 5.30. Èngghi Kak Maddasu, èngghi, kadhi napa budi saè Kak Maddasu, sè bâdâ neng è ka'dimma sobu' ka'dinto dhâddhi. Èngghi, èngghi sobu' Gantus. Jârèya èngghi Maddasu, Kak Maddasu mator sakalangkong, manabi panjhennengngan ampon bisa agabung. Bagi ka'dinto, sanaosa sebatas frekuensi. Èngghi, ngèrèng kator standby dhimèn untuk Kak Maddasu èngghi, ka'dinto ampon pokol 5.34. Dân ghulâ ghi' ngoloka Mas Firman. Pola Mas Firman ampon bâdâ ka'dinto. Biyasana Mas Firman sampè' lèbât 5 mennit, 5.30. Mas Firman, monitor saya, assalamualaikum. Diputar, Kè Amar. Iyâ, diputar. Maddasu tèpa' tello'an bâdâ. Bâdâ, bâdâ. Èngghi, kalangkong. Kalangkong, Kè Amar, standby. Èngghi, mator sakalangkong. Ngèrèng dua rekan, ya, terus standby. Satu putaran, satu pancaran, tak panggil lagi rekan Pak Firman, juru absen. Barangkali sudah monitor di sini, Roger. Ada, èngghi, èngghi, ngèrèng, dân ghulâ abâkkèlna dua rekan juru ab, Mas Indra sareng Mas Firman. Ngèrèng kator polè, sè bhâdhi ngabsen kaangghuy ngèrèng pangajiân pagi, kator. Assalamualaikum. Kè Janggu è Rompi Tèmor bergabung, langsung standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kè Janggu sè bâdâ neng Rompi Tèmor, sakeluarga mator sakalangkong. Panjhennengngan ampon gabung neng frekuensi ka'dinto kaangghuy ngèrèng pangajiân. Malar moghâ sadhâjâna kèngèng sehat wal afiat. Setia tor istiqomah sareng Kauliah 371. Untuk Kè Janggu, sè bâdâ Rompi Tèmor, kator sè bhâi, è bingkèngèpon Kè Janggu, kator polè. Assalamualaikum, Bayu di Mandala Al-Karawi, berganti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Bayu, sè bâdâ è seputaran Al-Karawi, mator sakalangkong gabungnya. Salam untuk sekeluarga, moga-moga tetap sehat walafiat, ngèrèng kator standby. Di belakang Mas Bayu, ngèrèng kator polè. Dua, tiga, satu, dicatat, standby. Dua, tiga, satu. Èngghi mator sakalangkong. È ka'dimma ka'dinto posisinya ganti? Tong Lèkèt ganti. Alhamdulillah, èngghi mator sakalangkong. Semma' bâdâ mordhâjâ'ân. Mangkana pas majâlulu dâ' bârâ' lao'. Lèbât Ghunong Patapan. Kalangkong untuk 231 ngèrèng kaator standby, di belakang 231 kaator polè. Assalamualaikum, Rawi Gunung Pacarengke, Robi Barat, kalau ada Dua rekan benturan, kedua-duanya sulit terpantau, sami-sami rosak. Ngèrèng mengulang kembali, gantian, pasèra operator è ka'dimma posisi ganti. Lengser èghiring manding. Assalamualaikum, Jeffrey bersama keluarga juga ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ton katona bâdâ tello' ka'dinto. Cuma Bang Lengser karena duluan mungkin bisa terpantau. Èngghi, terros langkong, Kak Lengser. Sè bâdâ ghiring manding, salam dâ' sadhâjâ keluarga. Moga-moga sehat wal afiat. Kaator standby. È bingkèngèpon Kak Lengser, dua rekan benturan tadi. Semuanya tidak bisa terpantau, ngèrèng ngolang polè. Assalamualaikum, selamat pagi, Man Purawi, sè bâdâ è Gunong Pacarengke, Robi Barat, selamat pagi. Jeffrey bersama keluarga, bersama masyarakat Taneyan Ancol, jalan ikutan standby. Assalamualaikum, Bung Koneng, ikutan standby. Assalamualaikum, Bang Amar, Kacong Garai, bergabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada empat station, semuanya terpantau bagus, spasinya tepat. Pertama, Mas Jaka, sè bâdâ manding, mator sakalangkong, Mas Jaka. Ngèrèng kaator standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jhughân bâdâ Bung Koneng. Bung Koneng sè bâdâ neng è Sobu', mator sakalangkong, gabungnya di pagi mangkèn, ngèrèng jhughân è bingkèng Bung Koneng, bâdâ Lancèng A. Lancèng Karai ponapa? Kèto, mator sakalangkong gabungnya, ngèrèng kaator standby. È bingkèngèpon Lancèng Karai ngèrèng kaator. Assalamualaikum, Kacong Karai ka'dinto bânnè Lancèng. Rengke kalau kedengaran Pan Purawi, selamat pagi. Iya, sepora. Enga', enga' kala kacong, kacong itu kan lancèng. Èngghi Kacong Karai, mator sakalangkong. Nyo'on maaf. Ngator salam dâ' sadhâjâ keluarga, ngèrèng kaator standby. È bingkèngnga Kacong Karai, ngèrèng kaator polè. Masih ada waktu tinggal 10 menit, kaator. Assalamualaikum, Bang Hilal bergabung. Cerita Cerengke, Nong Gunung, selamat pagi. Sè dâri Gili Genteng bergabung. Setet. Assalamualaikum, dari saudara Agam. 76 bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kampah. Cerita lopot kemarin. Èngghi, terros kalangkong untuk empat rekan sè ampon bergabung, è antarana bâdâ Bang AR Sotjere. Mator sakalangkong, kaator standby, è bingkèngèpon Bang AR. Duh, pasèra ghellâ' ampon. Ngèrèng ngolang polè nyo'on sapora. Ènto ta' neggu' catetan dhân ghulâ polana. Hilal Rombi Barat bergabung. 76 juga bergabung. Pan Purawi di Tecerengke bergabung. Rombi Temor, mator sakalangkong gabungèpon, ngèrèng kaator standby jhughân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâ, geng. Anu, orang semma' agan, Pak. Pesantren Bini, mator sakalangkong gabungnya, ngèrèng kaator standby. È bingkèngèpon Kak Dias, ngèrèng kaator polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Encong è Sumenep. Bang Awar. 76 juga bergabung. Man Purawi sè ta' andi' nomer bergabung di Tecerengke Nong Gunung. Selamat. pagi, selamat sore. Ngangghuy perangkat si Mas Firman, Mas Jom. Begitu. Èngghi ngèrèng salam dâ' sadhâjâ keluarga, kaator standby, èngghi kèng èpon Mas Encung, kaator polè. Nèka bâdâ Pak Jeffrey, jhughân bâdâ Pak Jeffrey. Efek kènè' sakonè' Bang Amar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Jeffrey, sè bâdâ bâlân. Jhughân aper Kang Wahid, matos kangkong. Anu, kanto ekstra mic cè' pekana, Mas Jong, mon pasemma'. Èngghi otos kangkong untuk Kang Jeffrey, sareng aper Kak Wahid. Sè bâdâ bâlân, gabungèpon, mator sakangkong, malar moghâ sadhâjâna sehat walafiat. Ngèrèng kaator polè, bingkèngèpon Mas Jeffrey, kaator. Assalamualaikum, selamat pagi, asareng Virgo. Lanjut standby. Assalamualaikum. Al-Barokah kalabân lao' mènomè kè ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dua rekan Mas Virgo sè bâdâ neng è seputaran Al-Karawi, mator sakalangkong gabungnya pagi mangkèn, moghâ-moghâ sehat walafiat, kaator standby. Jhughânan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Barokah. Kè Barokah sè bâdâ neng è Mènomè. Gabungnya, salam dâ' sadhâjâ keluarga, ngèrèng kaator standby. Bingkèngèpon Al-Barokah, kaator polè. Bang Hilal Kiamar bergabung Rombia Bara. Man Purawi di Nongkunong, selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dua rekan Kang Hilal sè bâdâ Rombia Bara sakeluarga, mator sakalangkong gabungnya. Ngèrèng kaator standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kak Purawi. Mator sakalangkong, salam dâ' sadhâjâ keluarga, ngèrèng kaator standby. Bingkèngèpon Kak Purawi, kaator polè. Assalamualaikum, Bang Amar Iqbal, ikutan standby. Assalamualaikum, calon kalèbun, kalau kedengaran, selamat malam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Iqbal Lenteng Barat, tepatnya Utara Katapang, mator sakalangkong gabungnya, salam dâ' Bâ' Bunga, ngèrèng kaator. Juga waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, calon kalèbun. Terdengar bagus, mator sakalangkong gabungnya. Salam dâ' sadhâjâ keluarga, ngèrèng kaator standby. Bingkèngèpon calon Pak Kalèbun, kaator polè. 76 bergabung, Kiamar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Eki. Nyo'ona maaf, telempot. Ghellâ' terpantau, Pak. 76. Ka'dimma 76 kan, terganti. Maddasu ka'dinto. Èngghi, Kak Maddasu, mator sakalangkong. Salam dâ' sadhâjâ keluarga, moghâ-moghâ sehat walafiat. Pokol 5.45 menit, ghi' karè 4 menit untuk absen pagi, ngèrèng kaator polè. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rombia Barat, Mas Nohud bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rombia Barat, Mas Nohud, èngghi mator sakalangkong, gabungnya di pagi mangkèn. Samoghâna sadhâjâ keluarga tetep sehat walafiat, ngèrèng kaator standby. Bingkèngèpon Kang Nohud. Assalamualaikum, Kamandano ikutan di Lenteng Kiamar. Abdul Manan, kalau kedengaran, selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya Kak Abdul Manan, pasèra Lenteng ganti. Oke, Ama Kamandano Lenteng ikutan. Kamandano, Kak Kamandano sè bâdâ Lenteng sakeluarga, mator sakalangkong gabungnya, ngèrèng kaator standby. Jhughânan, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bingkèngèpon Kak Mandano. Operator pasèra ghânto ganti. Manan dari Rombia Barat, selamat pagi. Abdul Manan Rombia Barat, mator sakalangkong, salam dâ' sadhâjâ keluarga, ngèrèng kaator standby. Bingkèngèpon Kak Abdul Manan, kaator polè. Assalamualaikum, Opelan bergabung standby. Burhan di Gending. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Opelan, mator sakalangkong gabungnya. Malar moghâ sehat walafiat sareng sadhâjâ keluarga. Ngèrèng kaator standby, bingkèngèpon ator polè. Kol 5.47 mennit. Assalamualaikum, Kè Amar, Cak Irwan bergabung, ya, sè bâdâ è Rombia, standby. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum, Mod-kemod Kècèng bergabung di Sera Tengah. Ator standby è bingkèngèpon Kak Irwan, kaator polè. Assalamualaikum, nèkè la. Mod-kemod Kècèng bergabung di Sera Tengah, Kè Amar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mod-kemod Kècèng ma' saè dâri Sera Tengah. Alhamdulillah. Cè' saèna. Diterima tèngghu. Lagi mator sakalangkong untuk Sera Tengah. Mator sakalangkong ngèrèng kaator standby. È bingkèngèpon Sera Tengah kaator polè. Larangan ikutan standby. Kaator polè, masih ada waktu tinggal 1 menit. Assalamualaikum. Pangantian, Pak Kè Amar, ganti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kè Pangantian, sè bâdâ neng Talaga, mator sakalangkong gabungnya. Salam dâ' sadhâjâ keluarga, ngèrèng kaator standby. Masih ada sisa waktu, kaator polè. Assalamualaikum, Kè Amar, mewakili Adi, RBU-na nèka ghi' matè. 2828, standby. Mewakili Mas Adi, operator 828, pancar ulang, mator sakalangkong. Untuk Pak Adi, ngèrèng dhuli pateppa', nèser pendengar pencintaèpon. Ngèrèng kaator standby, è bingkèngèpon Bang Ael, mungkin satu rekan lagi, karena ampon pokol 5.49 mennit kaator. Larangan ikutan standby. Dipèsèr ka'dinto, Pak. Kurang jelas. Nyo'on semma' dâ' ka Islamic. Nèkè larangan ikutan standby. Nèkè mator sakalangkong untuk larangan gabungèpon di pagi mangkèn. Ngèrèng kaator standby. Sè ka'dinto, rekan sadhâjâ pendengar pencinta 371, absen pagi ampon lastarè, karena pas pokol 5.49 mennit, 1 mennit, ca'èpon Mas Indra kaangghuy steril dâri transmit, karena sakejjhâ' aghi' kaulâ 371 bhâdhi mamancar. Èngghi mator sakalangkong, mohon maaf manabi bâdâ rekan sè ta' terespon karena keterbatasan perangkat sè bhâdhân kaulâ gunakan. Ngèrèng, kita ikuti kajian pagi kaulâ 371 kalabân saè, samogana sadhâjâna dhâddhi manfaat tor barokah. Dan kaulâ operator Amar, mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الرحمة والإحسان. والفضل والامتنان. أحمده سبحانه وتعالى على نعمه المتوافرة، وأشكره على مننه المتكاثرة. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد عبده ورسوله ذو الخلق العظيم، الموصوف بأنه بالمؤمنين رءوف رحيم، وعلى آله وصحبه المتراحمين بينهم والمتعاطفين. اتقوا الله يا عباد الله، فإن الله يحب المتقين، وأحسنوا إن الله يحب المحسنين، واعلموا أن العطف والإحسان من أخلاق الأنبياء والمرسلين. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر، ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم امنن لنا بصفاء المعرفة وهب علينا تصحيح المعاملة فيما بيننا وبينك على السنة، وارزقنا صدق التوكل عليك وحسن الظن بك، وامنن علينا بكل ما يقربنا إليك مقرونا بالعفو في الدارين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إني أسألك بك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وأن تغفر لي ما مضى وتحفظني فيما بقي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم. ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371 di mana pun Anda berada. Sè insyaallah sadhâjâna sami-sami dimuliakan Allah. Sè bhâdhân kaulâ langkong-langkong molja'aghi. Wabil akhas sadhâjâ para kiyaè ma' kaè, kiyaè ghuru ngajhi. Sadhâjâna jhughân para ustad. Sadhâjâ èbhu nyaè tor sadhâjâ ustadzah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Langkong-langkong sè soddhi nètènè Qauliyah 371 nèng è pagi arè samangkèn, lerres tangghâl 26, 26/11/2023. 20. Sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Halo, ca-kanca. Sè aktif tor istiqomah selalu aparèng bhântowan pagi-pagi aghâbây bhâghus, pagi-pagi aghâbây manfaat sè lebbi kaangghuy kepentingan sè laèn, kalabân memperluas pancaran Kauliah 371 sè èpancar ulang melalui bânnya' frekuensi. Frekuensièpon 2 meteran, lèbât Orari, lèbât Rapi. Sè dâ' sadhâjâ operatorèpon dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong. Jhughânan dâ' ka sè aparèng bhântowan jhughân melalui frekuensièpon FM radio. Sè beritaèpon, kabhârèpon, untuk Rada FM napa? Kamma nèka Rada FM nèka? Nèka ampon la 1 minggu tidak memancarkan, ya. Untuk di 2 meteran, 14828 katanya masih belum memancarkan juga. Dimundin pangajiân nèka jhât rajâ rintanganna. Mundin pangajiân nèka jhât rajâ rintanganna, rajâ tantanganna. Dâremma? Ya, termasuk tantanganna ta' dhuli pateppa'è. Mon kaangghuy kepentingan laèn, semangat mateppa'. Mundin pangajiân malarat. Sè dâ' sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ mator sakalangkong, ngghi. Sè jhughân melalui internet, jhughânan sè langsung melalui pengeras suara sè dipancarkan lèbât masjid, musholla, madrasah, bân sè laènnèpon, sè dâ' sadhâjâ operator dhân kaulâ ngatorraghi beribu-ribu terima kasih. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughânan sadhâjâna mandhâr-mandhâr tettep kèngènga kamolja'an dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ngèrèng dâ' sadhâjâna, satukan polè kaulâ bân panjhennengngan mangghi'i. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dhân kaulâ è pagi mangkèn bisa mangghi'i sadhâjâ para pendengar. Moghâ-moghâ dhân kaulâ dâteng, pendengar ta' nyimpang. Dhân kaulâ dâteng, mandhâr-mandhâr pendengar ta' jhâuwâ. Dhân kaulâ dâteng, mandhâr-mandhâr pendengar betul-betul mencintainya. Dhân kaulâ dâteng, semoga pendengar pencintanya selalu istiqomah. Bâdâ ponapa kahadiran tor kadâtengngan kaulâ, Kauliah 371? Pertama, kaangghuy ngajhâghâ, kaangghuy ngajhâghâ, kaangghuy ngajhâghâ. Mabânnya' adzikir dâ' ka Ghustè Allah. Dâ' bhândhâna ta' abiaya. Torè adzikir pabânnya'. Pastè. Karena dâri sè èdhâbuwâghi Allah è dâlem Al-Qur'an, sè jelas orèng bânnya' dzikirra, atèna tennang. Orèng sè bânnya' dzikirra, atèna tennang. Dhâddhi ngèrèng pabânnya' adzikir. Jhughânan karna dhân kaulâ kabulâ, ommat sè ta' rang-korang narèma nè'mat Allah, torè paongghu asokkor. Torè paongghuwân asokkor. Mon ta' èpaongghuwân karana ngadhebbhâna nè'mat, tarètan. Mon ta' èpaongghuwân karana ngadhebbhâna nè'mat, sedangkan nè'mat acem-macem. Iyâ, acem-macem pambagi'ânna, acem-macem du'umenna, jhughân acem-macem pakala'an manossana sè narèma nèka. Tao jhâ' nè'mat dhâri Allah ghi' ter-soter, tao nè'mat jhâ' dhâri Allah abâ' ta' tao bisa ghâbây dhibi'. Kadhâng-kadhâng abâ' ta' mènta, kadhâng-kadhâng abâ' ta' usaha la dâteng dhibi'. Mon la ta' cocok kaèbârâ, ta' èsokkorè. Dhâddhi torè asokkor. Mèla sajân ta' nemmo la-sala, tor ta' nemmo kalèro. Sareng mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dzikirra bân asokkorra mandhâr dhâddhiyâ bâgiyân sè palèng terpenting manabi berusaha kaangghuy long-molong sèmpenan-sèmpenan sè bisa maontong tor majhâjâ sa'at abâli dhâng kaulâ dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jhughân torè pateppa', torè pateppa', torè pabhendher. Ngajhi, ngajhi, ajhâr. Èlmo nèka molja. Èlmo nèka molja. Dhâddhi mon lako èlmo èsarè, èlmo nèka ta' kèra jhâu. Karena dhâri kamolja'anna èlmo nèka. Imam Ibrahim As-Samarqandi adhâbu, ca'èpon, "من انتهى إلى العالم وجلس معه ولا يقدر على أن يحفظ العلم فله سبع كرامات." "من انتهى إلى العالم وجلس معه." Sapana orèng sè acabis, sè rabu dâ' ka rèng alèm, pas along-polong longghu, coma "ولا يقدر على أن يحفظ العلم", bân ta' kellar ajâgâ èlmo. Ta' kellar ajâgâ èlmo. Ghun kellar hadir ngajhi, ghun kellar hadir ka pangajiân, coma ta' mampu ngalakonè, ta' kowasa ngalakonè hasèlla ngajhi. Hasèlla ngajhi ta' mampu ngalakonè. Panèka ghi' bâdâ kamolja'anna dhâri moljana èlmo nèka. "فله سبع كرامات." Maka kaandi'è sè orèng dhinèng pètto' bânnya'-bânnya' kamolja'an. Sè mon along-polong hadir ka pangajiân, sè jelas "ينال فضل المتعلمين". Pertama, ngolè kaotama'anna orèng-orèng sè ngajhi. Abâ' hadir ka tempat pangajiân, makè ta' ngartè pa-apa. Ghân hadir ampon la kèngèng kamolja'an dhâri Allah. Napa? Ghânèka kaotama'anna orèng-orèng sè ngajhi, rowa. Polana abâ' apolong bân rèng-rèng ngajhi. Iyâ. Iyâ. Sè jelas kan abâ' ngajhi kèya. Sè nomer dua, "ما دام جالسا عنده كان محبوسا عن الذنوب والخطا". Jelas nèka. Salaghina abâ' ghi' along-polong bân ulama, pol-kompol neng è majlisil ulama, "كان محبوسا عن الذنوب". Sè jelas abâ' nèka napa? Ta' adusa. Wal khata' bân ta' aghâbây sala. Sè nomer tello', "Idza kharaja min manzilihi tanzilu alaihi rahmah." Bilâ kalowar dâri tempat nèka, maka toron attas sè orèng nèka, attas sè manzil apa? Ar-rahmatu apa kebellasan. Bilâ orèng kalowar, idza kharaja min manzilihi, bilâ orèng nèka kalowar dâri romana, maka è roma nèka èparèngè rahmat bi' Allah. Idza jalasa indahu tanzilu alaihimur rahmah fatusibuhu bibarakatihim. Bilâ long-polong bân olama, maka toron polè rahmat dâ' sadhâjâna nèka, fatusibuhu bibarakatihim. Maka mèlo orèng sè hadir nèka kalabân barokana sadhâjâna rowa. Ma dama mustami'an tuktabu lahul hasanat. Salaghi orèng nèka mèrengngaghi, maka ètolès dâ' ka orèng nèka ponapa kabhâghusân. Nèka kamoljâ'ân-kamoljâ'ân daripada èlmo. Mangkana kodhu teppa'. Andi' amal nèka kodhu teppa'. Dhâr-mandhâr sabâb Qoliyah 371, salaènna dhâri sè èpangghi'i neng Qoliyah ka'ènto, jhughân bisa pas andi' senneng, andi' lebur, hadir dâ' ka macem-macemma pangajiyân. Karna dhâbuna Sayyidina Ali, karramallahu wajhah, "Laula khamsu khisalin lasaran nas kulluhum salihin." Jhâ' sèngèng tadâ' apa lèma' parkara. Lèma' parkara nèng kamma kènè manossa nèka. Jhâ' sakèng manossa ta' lopot. Jhâ' sakèng manossa lopot dhâri lèma' parkara nèka, maka yaktèna manossa nèka dhâddhi orèng-orèng sè saleh kabbhi. Sè partama, al-qana'atu bil jahli. Sè partama, narèma kalabân kabudhuwân. Dhâddhi, mon jhâ' sakèng abâ' ta' narèma'an budhu, ro, pastè abâ' pastè abâ' nè dhâddhi rèng sè saleh. Karna abâ' ghi' narèma kabudhuwân. Jhâ' dhâddhi heran ghi, tèngkèr-pèkkèr lagi, Ma. Dhâddhi heran ghi, rowa. Abâ' sè la ta' tao. Tapè abâ' maksa'aghi ngabulâ, maksa'aghi ngabdi ka Pangèran. Padahal abâ' ta' tao. Pas sè kala ribun kammana nèka. Ya, maksoddhâ èkatarèmana, ro. Napa polè napa polè pas nyambiya kasemma'an dâ' ka Ghustè Allah. Bhâi kala dâri ka'imma'anna. Jhâ' abâ' ajâgâ atoggu budhuna, abâ' atoggu budhuna. Tinggal urusan-urusan dhunnya pas cè' pènterra. Pas lagi semangat polè. Neng è teggâlân, neng è katalonan dhisa arè, tadâ' lesso apa katon. Katon aro. Tadâ' lesso katon. Tengè entar ngajhi noro'aghi Qoliyah 371. Berrâ'ân satengnga matè. Iyâ, palèng èkodi'in, kontekka marè èkodi'in, kontekka èlang, Pak. Dhâ-kèdhâ noro' absenan. Bâdâ ngabsen, èlang ta' ngajhi. Dâmma, bâdâ neng frekuensi laèn acaca. Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Allah Ta'ala palèng bâji', Allah palèng ta' senneng ka orèng sè alèm ka urusan dhunnya. Pènter ka urusan dhunnya, tao ka urusan dhunnya, padahal jahil bil akhirah. Sè urusan akhèrat pas ta' ngartè. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Termasuk jhughân wal hirsu 'alad dunya, dhâkka ka dhunnya. Wasyuhhu bil fadli, kèkèt. War riya'u fil a'mal, riya'. Wal i'jabu bir ra'yi. Bân napa? Bhâghus-bhâghusaghi kalabân pendapat. Kalabân pamangghina. Nah, dhâddhi dhâri sè lèma' nèka mon tadâ' nèng è kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan arebbhâ dhâddhi orèng-orèng sè saleh. Jhâ' orèng èlmo nèka nantowaghi, tarètan. Mon la partama ta' èsarè ponapa èlmo, yâ ta' kèra ollè napa. Èsarè èlmo, èkaollè èlmo, tapè ta' èamallaghi, ghun aghâbây karosakan, ghun aghâbây kajhâuwânna abâ' dhâri Allah. Aghâbây kasemmanna abâ' dâ' naraka. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. È dhâlem sèttong kètab, Imam Ghazali adhâbu, "I'lam annal ilma alladzi la yub'iduka al-yawma 'anil ma'asi, wa la yuhmiluka 'ala tha'ah, la yub'idaka ghadan 'an nari jahannam." Allah. Nyarè èlmo. Tetapi èlmona ta' bisa majhâu dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan dhâri parbuwatan maksiat, bân ta' bisa mendorong, ta' bisa ngèbâ dâ' ka abâ' attas alakowaghi ibadah, attas ato'at dâ' ka Allah, la yub'idaka ghadan 'an nari jahannam, maka èlmo kasebbhut ta' kèra bhâkal majhâu ghellâ' neng arè kèyamat. Ta' bhâkal majhâu 'an nari jahannam, dhâri naraka jahannam. Iyâ, dina kabudhuwân nèka. Dina kabudhuwânna nèka. Orèng sè lejjhât la ngajhi, orèng pon la ngajhi, tapè hasèlla ngajhina ta' bisa nyegghâ èlmona sè èkaollè dhâri pangajiân nèka dhâri berbuat maksiat. Ya Allah. Nyarè èlmo. Tapè tèngka-tèngka sè dhâri ta' bhendher pagghun èlakonè. Berarti èlmona nèka ta' aghuna. Èlmo sè kadhi panèka ta' kèra bhâkal majhâu dâ' ka sè andi'. Sè andi' èlmo maksod. Ta' bisa majhâu 'an nari jahannam, dhâri apoy naraka. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Pramèla dhâri ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah. Torè. Nyarè èlmo kaangghuy mateppa' tor mabhendher sadhâjâna sè ghâmpang lopot, sè ghâmpang kalèro. Ma'lè jhughân rèng-tabhâreng kalabân sè èsarè abâ', dhâddhi sè semma' dâ' ka Ghustè Allah. Dhâddhi orèng sè kellar nahan pangaterrona nafso. Torè padhâddhi jujur bân pas paandi' atè sè narèma. Sabbhâr pasamporna, abhâreng sokkor sè langgeng. Tas, faqrun daimun ma'ahu zuhdun hadirun. Bhuto sè ta' ghâ'-pegghâ'. Bhuto sè ta' ghâ'-pegghâ'. Abhâreng tapa sè hadir. Sè maksoddhâ kabâji'ân dâ' ka dhunnya. Jhâ' panyimpang è sa'at abâ' andi' kabhutowan-kabhutowan dâ' ka Allah. Sè mon ghi' abâ' nèka bhuto ka, mon ghi' abâ' nèka lebur ka dhunnya, bhuto ka Allah. Nèka ta' nyambung, ma'. Can mon dhunnya nèka jhi'-bâjhi'na Allah. Sè mon ka dhunnya tao jhâ' jhi'-bâjhi'na Allah, abâ' senneng ka dhunnya, abâ' lebur ka dhunnya. Padahal abâ' bhuto Allah, ya. Dhâddhi bhungkama nèka sè dhâggi' nemmowa bâgiyân nèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "U'tullahar ridha min qulubikum, tadhfaru bi thawabi faqrikum, wa illa fala." Ngatorraghina sampèyan dâ' ka Allah. Ngatorraghi napa? Karidhaan dhâri atèna. Di sa'at abâ' nèka bhuto, mènta sè mènta, coma pagghun panarèma, parida atèna. Parida atèna. Tadhfaru, maka ngaollè sampèyan, bi thawabi faqrikum, kalabân ghânjhârânna kabhutowanna sampèyan, wa illa, ghi' mon ta' rida, fala, ta' kèra ngaollè, ta' kèra ngaollè ghânjhârân nèka. Dhâddhi, sabellun abâ' èparèngè ujian, ta' ghi, Ma'? Sabellun abâ' èparèngè ujian, abâ' pon lajhât mapaddhâng kaadâ' kaèna'an, kahinaan. Abâ' la kodhu mapaddhâng kaadâ', nè, Mapeddhâng kaadâ' kahinaan dâ' ka Ghustè Allah. Ghi sè èmaksod tadâ' laèn nèka. Karna terro salamet dâri macemma penyakit. Terutama penyakit orèng mukmin, terutama penyakit nèng orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah. Ko-ngako iman pas kèng tadâ' bhendherra sakalè. Ko-ngako iman abâ'na teppa' sala, ta' asapora sakalè. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Jhughân ca'èpon tan-tarètan sadhâjâ. Fikrun daimun ma'ahu batnun ja'i'un. Kèr-pèkkèr sè ta' bu-ambu, pas abhârengnga kalabân tabu' lapar. Nèka settèlanna nèka, pon. Nèka la settèlanna. Dhâddhi, mon bâdâ napa, mon bâdâ kajujuran, settèlanna atè narèma. Mon bâdâ kasabbhârân, ya jelas bâdâ sokkor. Mon bâdâ kalaèbhân, ya bâdâ tapa, tapa. Zuhdun nèka tapa. La yafrahu bil maujud wa la yata'assafu bil mafqud. Sanèka sè èkoca'aghi tapa, ko. Kabâdâ'ânna ta' pèrak, katadâ'ânna ta' sossa. Sè kaulâ bân panjhennengngan kabâdâ'ânna nèka nandhâng, aca'-ginca' pèrak. Nèng sa'at tadâ', wah, bingong. Nèng sa'at tadâ', wah, bingong, wah, bingong. Mangkana abâ' jhâ' apangrasa merasakan pèrak sè bâdâ nèng ka sè èpangghi'i, dhing nèng è sa'at mangkèn bâlâ ta' mangghi polè. Pas kodhu anapa kaulâ bân sampèyan nèka? Dhing mon nèng è sa'at è bâktona amanggi asokkor, dhâggi' nèng è sa'at tadâ'ân pagghun èpasabbhâr, mesti sanèka. Torè jhâ' dhâk-surudhuk, jhâ' dhâk-surudhuk. Kèr-pèkkèr ghâllun. Ponapa kèr-pèkkèr ghâllun? Ghândhingna pèkkèr napa? Ghândhingna kèr-mèkkèr napa? Batnun ja'i'un, tabu' sè lapar. Karna mon tabu' kennyang nèka ta' nyampong pèkkèrra. Mon tabu' kennyang nèka ta' nyampong pèkkèrra, bâdâ èngghi-èngghi katerro tèdungnga. Ghi, terutama kèr-pèkkèr tandhâ-tandhâ kobâsana Allah. Ma'lè sajân tamba napa ghi kayakinanna, kaimananna ma'lè sajân tamba sekken. Ya, mon kèr-mèkkèr neng dâlem nè'mat-nè'mat Allah, ya ma'lè sajân tamba peddhâng, tor padâ sajân tamba ongghu, sokkorra dâ' ka Allah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, sesuatu napapun jhughân jhâ' sampè' polopot dâri kèr-pèkkèr ghâllu. Kèr-pèkkèr kabbhi. Sè kèr-mèkkèr nè bâgiyân dâri ibadah kèya. Kèr-mèkkèr nèka bâgiyân dâri ibadah jhughân. Jhughân polè tan-tarètan sadhâjâ, huznun daimun ma'ahu khaufun muttasil. Sossa sè lanjhâng, abhâreng katako'an sè asambhung. Dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau ta'lamuna ma lakum indallah, la ahbabtum an tazdadu faqatan wa hajatan." Jhâ' sakènga bâ'na tao dâ' ka apa sè bhâkal èbâlessaghi Allah dâ' ka bâ'na. Jhâ' sakènga bâ'na tao dâ' ka apa sè èsiyappaghi Allah, la ahbabtum an tazdadu, yaktèna bâ'na senneng kabbhi dâ' ka kodhu ollè, dâ' ka kodhu nambâi bâ'na kabbhi faqatan apana, kalaèpna, wa hajatan bân kabhutowanna. Karna dâri sè èpangghi bânnya' Allah arèng-parèng sasowai kalabân kabhutowanna abâ', Ma'. Nèka bilâ nyata-nyata abâ' dhâddhi rèng bhuto. Mon sè jhâ' ta' bhuto enga' rèng sè ghi-soghi, jhâ' sajân nambâ tamènta bhuto. Jhâ' sajân tamba tamènta, maksodda jhâ' sajân tamba ato bhuto. Mè' sajân nambâi kadhukanna Allah, mè' sajân nambâi dhukanna Allah. Abâ' la pon la èparèngè kacokopan, ghi' mènta, ghi' nyarè, ghi' usaha. Abâ' la èparèngè kacokopan, ghi' mènta'a, ghi' nyarè, ghi' usaha. La tako' dhâggi' ghun Pangèran dhuka. Justru mon kaulâ bân panjhennengngan ngarebbhâghi dâ' ka ponapa sè bhâkal èbâlessaghi Allah. La ahbabtum an tazdadu faqatan wa hajatan. Maka yaktèna kaulâ bân sampèyan senneng dâ' ka kodhu ngamrè tambâ'ân sampèyan. Ngamrè tambâ'ân apa? Ngamrè tambâ kalaèbhân. Ngamrè tambâ kalaèbhân, ngamrè tambâ kahajhâdhân. Anapa? Kalabân kalaèbhân bân kahajhâdhân panèka è sa'at kaulâ bân sampèyan nèka dhâddhi sè enga' ka Allah. Maksodda ghi' sè palèng bânnya' manossa-manossa enga' ka Allah. Bilâ la teppa'an nèka bhuto, bilâ la teppa'an nèka hajhât, bilâ la teppa'an nèka laèb sanèka. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sè lako-lako ta' dâpa' abâ' dâ' ka kellas-kellas sè molja ta' ghi, Ma'. Karena dâri semuanya napa sè èatorraghi panèka jhâ' tadâ' sakalè nèng abâ' ghi. Abâ' ta' andi' bâgiyân sakalè katon. Abâ' nèka katon ta' andi' bâgiyân sakalè. Andi' kajujuran sè saterrossa, sè lako nemmo lècèk. Andi' kasabbhârân sè samporna, ta' ghellem dâ' bhâr-sabbhâr. Napa pas polè kodhu pas dhâddhi rèng laèp. Pas ta' èkendhâ'i sakalè. Kèr-mèkkèr pon jhughân jhârâng. Kecuali la benturan masalana, buru mèkkèr. Masalana benturan. Masalah sè è dâjâ ghi' ta' marè, dâteng polè masalah di lao', ghi' ta' marè, dâteng masalah polè di bârâ', di tèmor. Ha, buru mèkkèr. Bân polè, Mas, bân polè kamma sè padâ tengnga bisa kèr-mèkkèr mon tabu'na kennyang malolo. Mon tabu' kennyang malolo, kamma sè bisa kèr-mèkkèr, ta' bisa. Kendur bâdâ, lesso bâdâ. Dhâddhi kayakinan nè korang jelas, kayakinan korang jelas. Buktèna, ca'èpon Kanjeng Nabi, jhâ' sakènga bâ'na tao, bân jhâ' sakèng bâ'na pahèpat tao. Dâ' kaghânjhârân, dâ' bâles rajâ dâri Allah sè èsiapaghi, sè bhâkal èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yaktèna kaulâ bân panjhennengngan salalu mènta embuwân dâ' ka Ghustè Allah, dâ' ka laèpan bân dâ' ka kabhutowan nèka. Karna nèng è sa'at abâ' laèp nèka bisa dhâddhi semma' ka Allah. È sa'at abâ' bhuto nèka bisa dhâddhi semma' ka Allah, bisa è sa'at abâ', colo' kosè. È sa'at abâ' nèka bhuto dâ' ka Allah. È sa'at kaulâ bân panjhennengngan dâlem kabâdâ'ân, kabâdâ'ân ta' andi' nèka. Dhâddhi, è sa'at abâ' dâlem kabâdâ'ân ta' andi' atau è sa'at abâ' dâlem kabâdâ'ân bhuto ka Allah, nèka buru nyambhung. Buru nyambhung. Mon è teppa'an serba bâdâ, adâ'. Ta' enga' ka sapa-sapa la, ju. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhughân ca'èpon hubbun daimun ma'ahu haya'un hadir. Lebur sè langgheng abhâreng todus sè lako dâteng. Sahabat ètanya'aghi bi' Kanjeng Nabi. Sahabat ètanya'aghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa bâ'na lebur atèna, apa bâ'na terro, apa bâ'na terro, atau bâ'na lebur, apa bâ'na terro atèna maso' sowarghâ? Apa sowarghâ rè bâdâ neng è sè palèng èkaleburi bâ'na? Apa sowarghâ rèya bâdâ neng è sè palèng èkaleburi bâ'na? Lah, nè mon iman ta' nonton, Ma'. Mon iman ta' nonton, justru sè èkaleburi nè sè laèn-laèn nè dhâggi'. Leburan ka dhâghânganna, leburan ka usahana. Napa polè usahana bân dhâghânganna teppa'an res-lares, umpamana, teppa'an ju-majuna, umpamana. Aduh, ampon. Saamponna ètanya'è sapanèka sahabat Kanjeng Nabi nèka ajâwâb, qalu, padâ mator kabbhi, "Na'am, èngghi, ya Rasulullah." Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? Jhâ' jhâng-lanjhâng ngen-angen. Jhâ' paèlang okoran odi'na dhâri abâssâna bâ'na. Jhâ' sampè' leppas lopot pandangan soal kaodi'ân mon akan berakhir. Paham? Jhâ' sampè' leppas jauh dhâri pandangan kaulâ bân panjhennengngan mon kaodi'ân panèka bhâkal berakhir. Karna bilâ ampon katopowan, Ma', katopowan, katopowan rassa senneng, katopowan rassa bhunga karna kasuksesan sè ètemmo. Berakhir abâ' neng è dâlem kaodi'ân nèka ampon la ta' kapèkkèr nèka, pon. Ta' kapèkkèr, ta' pernah kènga'è, maksudnya ta' pernah kènga'è, jhâ' mon abâ'na bhâkal berakhir. Jhâ' mon abâ'na tidak selamana neng è dâlem kaodi'ân nèka. Dhâddhi jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan aleppassaghi pandangan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan aleppassaghi pandangan mon bagian daripada kehidupan sè mon bhâkal berakhir, ta' pernah bâdâ neng è abâsana kaulâ bân panjhennengngan. Lah nèka sè ampo-ampo nyambi pas apan-pan, pan ngala' sakencengnga, pas apan-pan, pan ngala' sakencengnga. Angghep la enga' matè dâ' iyâ la. Angghep la enga' matè, jhâ' sampè' loppa enga' matè. Bân pas todus bâ'na dâ' ka Allah kalabân todus ongghuwân. Kadhi ponapa, ya Rasulullah, jhâlânna kaangghuy dhân kaulâ dhâddhi orèng sè todus ongghuwân ka Allah? Ca'na Kanjeng Nabi, "Yâ, paènga' bhâi, jhâ' loppaè ka kobhurân. Jhâ' mon bâ'na bhâkal èkobhur. Jhâ' kaloppaè dhâri kacobâ'ân, mon bâ'na bhâkal narèma cobâ'ân. Jhâ' loppaè bâ'na dâ' ka apa sè bâdâ neng è tabu'na bâ'na bân neng è sakètarra." "Man ishtaha karamatal akhirati yada'u zinatad dunya, hunalika istahyal abdu minallah." Mon kaulâ bân sampèyan terro ka kamoljâ'ân akhèrat, mon kaulâ bân panjhennengngan terro ka kamoljâ'ân akhèrat, pas nèngghâllaghi dâ' ka perhiasan-perhiasan, kasennengngan-kasennengngan dhunnya, maka berarti kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng sè todus ka Allah kalabân todus ongghuwân, ya. Sapa-sapa orèng sè terro kamoljâ'ân akhèrat, yâ kodhu èkaterrowè nè, ma', jhâ' rèng pamolèyan, ma'. Mon ta' terro ka kamoljâ'ân akhèrat, padâ kamma jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan kabbhi molèya ka akhèrat. Nyarè ghu'-lagghu' bilâ dâpa' ka akhèrat, yâ ta' bisa, la. Sè nyarè kamoljâ'ân akhèrat kodhu sarè mangkèn. Apa pentingnya kamoljâ'ân akhèrat, bâ? Kèng sampèyan molè dâ' kamma? Neng-enneng odi' malolo neng dhunnya, dâ, bâ? Bisa kèra-kèra. Neng-enneng odi' saterrossa neng dhunnya bisa, napa? Kan pagghun molè ka akhèrat, ma'. Yâ, angghep lamon kata-kata kamoljâ'ân sampèyan ta' ngartè, ma'. Obâ laèn. Apa ra kamoljâ'ân akhèrat? Obâ la mon ta' tao kamoljâ'ân akhèrat. Sampèyan terro senneng akhèrat enten, terro bhâjrè akhèrat napa enten, terro salamet akhèrat napa enten. Kan sanèka. Pentingnga kaulâ nyarè kasennengngan akhèrat, bâ. Ta' dâ' ka'emma, pagghun bhâkal berakhir kaodi'ân dhunnya nèka. Dhing berakhir kaodi'ân dhunnya nèka, pas odi'ân neng alam akhèrat nyamana. Nah, sedangkan napa sè èpangghi'i dhâri kaontongan bân kabhâjrâ'ânna, termasuk pangkat itu tadi, termasuk derajat-derajat rowa kassa' tadi, ya, di pangkat akhèrat sèko. Kamoljâ'ân akhèrat, kowa. Panèka jhât kodhu èsarè molaè mangkèn. Ta' bisa manossa terro moljâ'â neng akhèrat, paghi' nyarè neng akhèrat. Ta' bisa, neng akhèrat nèka bânnè amal polè, ampon. Akhèrat nèka tempat bâbâlessa Allah. Dhâddhi ta' bisa beramal polè, ampon. Ghân maso' kobhur ta' bisa. Ghân maso' ka kobhurân polè ta' bisa dâ' remma-dâ' remma, Ma'. Dhâddhi mon ghi' odi' mangkèn. Dhâddhi mon ghi' odi' mangkèn nè. Mon ghi' odi' mangkèn nè. Torè papaddhâng. Rassa lebura dâ' ka Ghustè Allah. Rassa lebura dâ' ka Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas bhârengngin kalabân ma'lè sekken rassa lebura, patodus ka Allah, patodus ka Allah. Patodus ka Allah, jhâ' todus ka orèng, patodus ka Allah. Jhâlân orèng todus ka Allah, ya, jâgâ napa sè bâdâ neng bhâdhânna nèka, bhâdhânna jhâ' sambi aghâbây malo ka Pangèran. Bhâdhânna jhâ' sambi aghâbây malo ka Pangèran. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, di antaranya itu semua, sè palèng pokok, kaulâ bân panjhennengngan salamet dâri kèt-panyakèt. Panyakètta kita rèng sè iman merasakan kadhâng-kadhâng, ini sè palèng rajâ nè. Panyakètta kaulâ bân sampèyan rèng iman arassa'aghina abâ' la alako ka sè bhâghus, la alako ka sè teppa', la alako ka sè èpakon Allah. Coma cara alakona ghi' lopot. Coma cara alakona ghi' kalèrowan, maksudnya. Ini kan termasuk penyakit. Jadi, sapanèka jhughân kaulâ bân sampèyan sè terro salametta polè dâri napa? Dâri ajhâghân-ajhâghân napsona nèka. Bân rassa senneng abâ'na dâ' ka ngalakonè hal-hal sè sala. Nah. Dâ' remma bâ' sè nèngghâllaghina, dâ' remma bâ' sè ajhâuwaghina. Nèka intinya, bâdâ nè' dhâbu sè terakhir, "Ilmun nafi'un ma'ahu amalun daimun." Mangkana Qauliyah 371 selalu ngajhâk, torè, berusahalah, semangat, jhâ' sampè' putus asa. Kadhi napa dhân kaulâ sè andi' pola bhendher, sè andi' tèngka bhendher, sè andi' pangabdhiyân bhendher, pangabdhiyân teppa'. Jhâlânna ya kodhu ngangghuy èlmo nèka. Jhâlânna kodhu ngangghuy èlmo. Jhâlânna kodhu ngangghuy èlmo. Èlmo sè dâ' remma, ya èlmo sè manfaat. Jhâlânna kodhu ngangghuy èlmo sè manfaat. Jhâlânna kodhu ngangghuy èlmo sè manfaat. Tèpon dhâbuna Imam Ghazali, èlmo sè bisa nambâi tako' ka Allah, rowa èlmo manfaat. Èlmo sè bisa masajân nèngalè ka aèbbhâ dhibi', ta' nèngalèyan ka aèbbhâ orèng. Sementara kaulâ bân sampèyan salana orèng sè ètemmo lako. Salana orèng sè ètemmo, kalèrona orèng sè ètemmo, calana orèng sè ètemmo, aèbbhâ orèng sè ètemmo, dhing dhibi' ta' toman ètemmo. Nèka tandhâna makè bâdâ èlmona ta' manfaat èlmona. Bân salalu atamba èlmo nèka, nambâi èlmo nèka atas pangaonèngan, atas pangaonèngan bahwa kaodi'ân nèka ta' bisa lepas dâri ibadah, ta' bisa lepas dâri ngabdi dâ' ka Allah. Bân masakonè' lebur ka urusan dhunnya, bân nambâi lebur ka urusan akhèrat. Arowa èlmo manfaat. Ènga'è. Èlmo manfaat ka èlmo sè nambâi tako' dâ' ka Allah, sèttong. Duwâ', èlmo sè bisa masajân tambâ nèngalènè abâ' dâ' ka aèbbhâ abâ' dhibi'. Ta' toman pas paddhângan nèngalènè ka aèbbhâ orèng laèn. Bânnè ghulâ bân pan-bângan nyarè aèbbhâ orèng, lako aèbbhâ orèng, lako sè èsarè. Kadhâng-kadhâng bâdâ orèng nyarè aèbbhâ orèng laèn karna abâ' nèka napa? Èangghep berhasil. Berhasil napa? Bâdâ hal sè ngasèlèn. Na'udzubillahi min dzalik. Lè-nyalè orèng, lè-nyalè orèng, lè-nyalè orèng, karna bâdâ sè èkaparlo. Arapa? Karna nyalè orèng laèn èbâjâr. Adhu, ya Allah. Masa iyâ? Mokka'an rahasiana orèng, mokka'an aèbbhâ orèng. Èangghep bisnis. Palang. Èangghep bisnis. Arapa? Karna nyalè orèng, ngacaca orèng, nèka èbâjâr. Bu sèra sè majâr ibadah jelas. Ta' èbâjâr èpongghâ pangkat. Karna kebetulan tokang bâjâr nèka jhâ' ta' senneng. Ta' senneng ka seseorang, mon seseorang nèka sukses. Dhâddhi, èkacaca jhubâ'ân. Èkacaca. Dhing ra'-para' pèlèyan-pèlèyanna. Dhing ra'-para' pèlèyan. Pas bânnya' orèng lè-nyalè dina orèng, padahal dhin dhibi'in. Orèng sè pas bisa nyalè orèng, Ma'. Kaulâ bân sampèyan sè pas bisa nyalè dina orèng, polana abâ' dhibi' possa'. Possa' bi' napa? Possa' bi' cala, possa' bi' karosakan. Orèng sè sakonè' calana, orèng sè ta' ngacaca calana orèng laèn. Nah, rowa. Paham, ghi? Ya, maksodda ajâgâ abâ', kita ajâgâ abâ'. Abâ' nèka èpangghina jhâ' mon abâ' nèka bhâghus, mon la ta' ngacaca'an orèng jhubâ'ân orèng laèn, sè nèka lho. Nah, mangkèn ngacaca jhubâ'ân orèng laèn nèka parlo. Èbâjâr bahkan. Nemmo lako, tabu'un sè èssèyaghi ollèna nga' rowa. Tabu'un sè èssèyaghi ollèna jhâlân nga'-tengnga' rowa. Ma' ta' nyo'on laèp bhâi ka Pangèran bhâghussa. Nyo'on laèp bhâi ka Pangèran bhâghussa. Daripada abâ' kodhu kennyang karna sabâb lè-nyalè orèng laèn. Mokka' rahasiana orèng laèn, ngacaca jhubâ'na orèng laèn. Mungkin ollè pèssè, wo. Bisa jadi. Ngacaca jhubâ'na orèng, ngacaca tèngkana orèng laèn. Bâdâ sè èbâjâr, nè. Bâdâ sè èbâjâr. Ta' pang-ghâmpang orèng, ta' pang-ghâmpang nyarè orèng sè pas bisa ngacaca'an jhubâ'na orèng, mon target lakar pon la èpangghi'i nèng orèng panèka, mon è dhâlem abâ'na cala malolo. Mon è abâ'na nèka aib malolo. Mon è abâ'na nèka sala malolo. Kalèro malolo. Orèng panèka sè endâ' èro-soro. Sè endâ' èbâjâr bân samacem. Dhu, ya Allah. Mellassaghi nèng dhâlem kaodi'ân dhunnya, apa polè pas dhâggi' tamba ghi' èberri' mellas la maso' ka akhèrat. Na'udzubillahi min dzalik. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân panjhennengngan sami-sami umat Islam, tetep bisa salèng ajâgâghi dâ' ka sehat, salèng napa? Nga'-maènga' kadhi napa sè bisa salèng kasabbhârân. Salèng nyabbhâri, mon. Bânnè salèng kènyè. Bânnè salèng koca'è. Dhâddhi, bhuto napa pentèng? Bhuto ilmun nafi'un ma'ahu amalun daimun. Ngapa ilmu nafi'? Ilmu nafi' ma yazidu fi khaufika minallah, wa yazidu fi basiratika bi uyub nafsik, wa yazidu fi ma'rifatika bi ibadati rabbik, wa yuqallilu min raghbatika fid dunya, wa yazidu fi raghbatika fil akhirah. Ca' ilmu manfaat, nambâi tako' ka Allah, nambâi nèngalè carana dhin dhibi', nambâi salalu enga' bahwa kaodi'ân ta' bhâkal lopot dhâri ngabdi ka Allah, Sakonè' lebur ka urusan dhunnya. Masakonè' lebur ka dhunnya. Pas nambâi lebur ka akhèrat. Ghâ-moghâ dhâddhiyâ manfaat, ghâ-moghâ dhâddhiyâ barokah. Dhâri ponapa sè èsampèyaghi kaangghuy arè mangkèn nèka. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi kaulâ bân panjhennengngan ngartèya. Dhilâ ngartè pas ghâmpang ngamallaghina. Dhilâ ngartè pas ghâmpang ngamallaghina. Jhughân moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân panjhennengngan apangghi è setiap pagi, mandhâr-mandhâr parpaghina nèka abhâkta'a sajân mangghi'i kabhâghusân neng dhâlem abâ', è sajân tambâna ètambâng omor, mon omor sajân towa. Lebbi-lebbi mandhâr-mandhâr mangghi salalu dhâri apa sè èkaamal ètarèma sareng Ghustè Allah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma kfina syarral zalimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan ammah. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan ammah. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan ammah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asambhung polè lagghu' è bâkto tor frekuensi sè padâ. Kaangghuy frekuensi-frekuensi sè ghi' dâlem kabâdâ'ân trouble, baik sè dâri FM ataupun jhughân baik sè dâri dua meteran, mandhâr dhuliyâ èpalastarèya bisa aktif bân bisa memancarkan kembali kalabân berharap kèngèng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pilus, pilus, pilus. Pilus, pilus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah, bersè. Referee. Turun di semuanya. Selamat, selamat, selamat. Assalamualaikum. Cariu al-barokah. Taporoban, Pak, ma' biris. Iya, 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 Pak. Lè' Ferry. Lè' Ferry, monitor, Lè'. Kalangkong, kalangkong. Aduh. Sapa andi' ngomplong, wè? Ai, arapa dhi' kore? Ma' cekkon, deh. Yo, ma' cekkon nyaman. Engko' dhiyâ. Enjâ' amonyè la. Bhender saot, mon masih monitor, bhender saot, K688, bhender saot. Ma' jhâu. Yep, yep, 688 dhin bâ'na, Yep. Korek, no, korek, no. Ah, coba sarè lagi kok. Saè pon, Pak Singo. Singo. Biyasana rammè, kamma nèka pon Pak Lèngsèr? Adâ', tadâ'. Pasèra ngolok Lèngsèr ghântè? Kaulâ, Singo Barong. Sogedhâng. Adâ' tèdung, tèdung, Rong. Bisa tèdung, ta' ngajhi Lèngsèr ghu-lagghu. Adâ' ta' ngajhi. Ngajhi kan bâdâ kan. Ngajhi. Bâi paghârudhu' kanto. Èkèdhing na mambra' ghundu kilo. Iyâ, no. Èrèli. Èrèli. Neng-neng ralè. Ah, salon, Bro. Ghântè. Èrèli sambung. Ko' èdhing bâ'na, Lè', neng è 78, Lè', ma' nyaman, Lè'. Apa? Nyanyina. Dimma? 78. Oh, 78 dimma? Wadah. Iyâ. Ko' ta' tao nyanyi? Sè dhemmen mon ko' bân. Iyâ, jhâ' ko' ta' tao nyanyi, nyaman panyanyina. Roger. Lè' Ferry, Lè' Ferry. Ferry. Sobung, sobung. Bâdâ 905 palèng, sè bhuto ka Ferry, 905. Karoman Bang Sebang. Molè karoman dhibi'. Oh, tang palangan sè ta' andi' roma arèya. Sè ta' andi' roma nè kandhâng. Iyâ, ka dâjâ. Mon ta' andi' roma, enta ka dâjâ. Ngallè ka dâmpa', wè. Ajâgâ labâng. Aman. Dhâddhi wato ghulâ labâng. Labâng ano, labâng aèng. Dhâddhi ulu-ulu banyu. Lindu Aji aghulur bân kerbhu ya, ghâruwa. Dhâddhi, ano, abâkkèlèn sapè. Iyâ, Pak Singo Barong. Oh, dhâggi'ân bâdâ jhâng-onjhângan adâ', ta' kèra sempat ya, Pak Singo. Roger, è dimma la, Jep? È dimma undangan, Jep, bân? Ma' nemmo ca'-lèca' la, ko, bân? Ini jadi, Halki. Iyâ. Oh, putus 747 la. Pemutus aja la. Roger, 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 Roger. Iyâ, neng è Halki jârèya. Ma' pegghâ', Lè'. È ana'-ana' Salma. Jep, Jep. Pak Singo, Singo Barong. Dâlem. Oke, perangkat napa, sampèyan? Ètotta' dâ' Murdâjâ. Èngghi ngangghuy anten so kontek. Ètotta' adâ' manabi bâdâ tèngghina. Ètotta' dinna', Bu. Adhu, moso gellar, Singo Barong. Macan koros. Heeh. Sambung èkè'an. Roter. Kèng tarètan, apa arangka malolo sè bâdâ è bâbâlân. Oh, lopot. Tim bâdâ undangan, la. Buru, Jepri. Pèssèna anu, soro konè jâna. Pèssèna anu, sensus wa jâna. Iyâ, bâdâ. Mon bâdâ konèyan pèssè noro, Jep. Iyâ, Suserti, yo. Itu, Pak Singo. Pèssèna sensus ka Haji Halil, Ma'. Yâ, tanya'aghi ka Fadlina, ra, Ma'. Yâ, bâlâ kan ko' pèra. Coba pèra. Itu, Pak, Singo Rabong, Singo Barong, iyâ. Dhâggi' anu adâ' jhâng-onjhângan kol 2 ka manton Salma, iyâ. Roger, oh. Begitu. Ma' la kalowar sensus jadi pèssèna. Ma' è dinna' tadâ' kabhâr pa-apa. Mèlè kakan tang kanca tang pèssè, yâ. Saya data. Engko' sè alako kabbhi, yâ. Oh, iyâ. Gitu. Iyâ, iyâ. Iyâ, ta' marè la, yâ. Soro konè ka pos apa, yâ? Ganti. Roger. Iyâ, biyasana ka pos. Begitu. Pokok mon di Moncè' rèya petugassa tello'. Ay. Kèng sala kongko' kadhibi'. Ganti. Nyaman. Kan bâ'na sè sarè kan lako. Iyâ, bân bonus sara mon bâdâ. Iyâ, jhâ' bâ'na entara ka Malaysia nyarè apa? Nyarè lako, yâ, bâ'na. Nah, yâ, Mon lako ta' osa ka Malaysia, neng bâkto bânnya' lako kor kenceng dhiyâ lako. Nah, bâjâ rong sè sarè lako, neng nyarè pèssè. Gerik, jhâ' lombo' ghighiri ko' acabis, mangkat ka Malaysia, nyarè lako. Ghighirin, bânnè nyarè lako, nyarè pèssè. Mangkèn la alako dâpa' dissa' nemmo pèssè sakoper molè bân pacong. Èko ghântè. Bapak Singo Saka. Iyâ, jârèya. Bâdâ sè ngoca' Singo Saka la. Iyâ. Nyarè pèssè bâ'na kalèro, anu nyarè lako. Nyarè lako iyâ dânna' marè palako malolo. Lanjut. Gerik, jhâ'. Ko' la tobu' ghi' manyèksèk buwâna apa manyè laon. Begitu. Napa, Bang Ari? Padâ sèhat kabbhi, Bapak Singo Saka. Alhamdulillah, sehat. Nèka pon yap-siyap kejjhâ'aghi asaka ghâti. Èpa ghânèka ollè soro maèn ka compo'. Pangapora, jhâ' rèng makhluk ta' pernah èpongghun ghâti. Dinapa bhâr-kabhâr kancana Bapak Singo? Korek. Alhamdulillah. Pagendheng ghi' kaulâ. Du malemma kassa' kaulâ tapaghi. Bâh, bân kennal bân Ari' Sumenep, Mak. Ari' sapa? Bâdâ. Kong kalenga'-lenga'an kè ghântè. Iyâ, kan. Mon polana iyâ, Cak, ta' onèng. Kanyaman kaulâ ta' onèng mon atanya ka ca-kanca. Kanyaman sing kaulâ. bales dendamna carètana bân sampèyan sè Korèng èngghi. Ghu-kangghu buru tatemmo. Kaulâ mangkat tangghâ la. Raker untuk saudaraku sè bâdâ è Taratè. Ghun nyaman mangkèn sampèyan. Pola marè anten pola. Ghânèka èangghuy ghi' èsabâ' è attassa kamar, èanoaghi, èsolobhâghi karè-karèna bessè coran. Ghi' ta' ètongghâ ka tempat dhâddhi. Rojer, ghânèka ombah jhâni bongghâ ka tempatta ghânèka tona caca bâreng Abu Dhabi, Pak. Kecet la, Kak. Nawaituna bâ' dhibi'. Aku ca' aina, aina, kok. Adhu, ghi' sennengnga tekka' pon dhunnya sabâ' è attassa kamar, jhâ' rèng. Sanapa ghi? 12 ètambâ, sanapa? Ètambâ 2 meter setengah. Tèngghina bangunanna nèka 2 meter setengah, mon ta' kalèro. Apa lebbi ta' onèng? Jhâ' bânnè ghulâ sè abângon. Ghi' padâ bhâi bân èsabâ' tiang dâri bâbâ nèka, Tin. Rojer èngghi. Ghânèka kan lanjhâng antèna, Bang Ari. Begitu. Ghânèka kan sè pessenan sè dâri bârâ' ghâruwa kan, Kanti? Èngghi, enten nèka, anu. Ngangghuy V2L, Bul, padâ bân sè andi' sampèyan. Sè jhâlipèngan, Kanti. Cok 20, todus, Kanti. Maaf, maaf, anu, ralat, ralat. Ngèmè temmo mon tarètan sè bâdâ bâbâlân, jhâ' ollèna ragu mèrongsokan. Sè penting dâpa'. Èngghi, Lurah. Siap. Bhender, ya. Ta' entas neng è bengkel, mon ta' sampè' kosè' marè. Ta' nyeddhâ tèdung ghun du malem. Mèkkèrè. Ghetti'. Mèkkèrè apa, yâ? Lanjut engko' torona tèdungnga. Tèdung ghu-lagghu. Roder èngghi. Pas tèdung ghu-lagghu, la. Begitu, ta' mon engko' ghi' bâdâ jârèya wajar. Ghu-lagghu tèdung rèng jhât la samalem pas soko nongghâl mon bâ'na engko'. Saputar lu. Samalem ajhâk-jhâk. Tapè adâ'. Satèya orèng ngoncè' sata buru, bânnya' buru ka Jakarta. Adâ' malarat sè dhâddhi tokang pasat polèna. Malahan sè dhiyâ soro masat dhissa. Roder iyâ sabâgiyân. Begitu sabâgiyân. Yâ, mon sè anu enjâ'. La pagghun kalako dinna' ghi' la ta' masat, lako-lako dhiyâ rowa. Apa? Jhâ' pèssè tèkèr tabungnga jhâu, jârèya ngèdinna' bâdâ tokang ghâbâyâ kèya. Ta' èngghi, Bang Ari? Èngghi. Èngghi, adhu, tan nongghân. Nèko la kan mènta mèt neng 400. Oh, 400. Ka kepala gedung nèki. Adhu, tan nyaman ongghu. Neng è kepala bâllu', neng è bâllu' tong bâllu' nèka èso' èra kalowar tong koma empa'. Pan-nyaman ghi mon sèndhèn ghi, yâ, Ti. Korèk. Coba ompong kita èpatèngghi, Bang Ari. Terrongot dhiyâ ghibâ kantong. Maksodda ghulâ pas terros ngarep nèka, Ti. Kira ajeng neng budi, Ti. Adhu, enten nongghun. Sajân, Pa, 10 dhingghâ ngangghuy pèra'. Adhu. Tekka' pon la ta' cè' bânnya'an pèra'. Adhu, begitu. Rodur, ca'èpon ca-kanca sè ghântheng ongghu, sa' mon èanoèn emmas è kowa. Ta' onèng ongghu, nongghi can ghulâ. Ghi' ghân emmas apa, yè? Cè' pon ghântheng can ghulâ ghântè. Enten jhât lakar la pèssè. Ghânèka jhât lakar pon hukum fisika jhâ' neng sakola. Pa'-napa mon torè pon oladhi. Ka'dimma bâdâ PCB, PCB ghânèka bârna potè tadâ', jhâ' bârna konèng. Kassa' memang ada lapisan emasnya. Walaupun la emmas bulâ koran, karena kacca ghulâ pernah lebbur lèma' PCB-na andi'na komputer, kassa' mesinna komputer lebbur. Ollè 3 gram. Kèng emmas sè ètengghu kadar emmas bulâ koran. Ghânèka la, ghânèka, Pak. Anu, memang pon hukum fisika ghânèka. Kèng ghi' padâ kèng mon ajâ-bâjâ mangkèn ya pon. Aghârudhu' bâk jhâu ra, pon adâ' pon kodhu patè'è jhâdhi. Roger, oh, nyadhâp jhughân ka sambaran peddhir. Roger, kaulâ ta' pangalaman mala, Bang. Urusan anten, wong kaulâ ta' pangalaman, ten. Roger, kèng terro nyoba ghu'-lagghu'. Ngodiyana. Aghâbâyâ itu mè' nemmo dina orèng ghâgghâr napa emmas, kan. Ghâbâyâ loading mon ghulâ, èancor ghâllu. Ghibâ ka tokang napa, ghuru? Tokang sempo, ghuru, ghântè. Enten, ta' osa anu, sampèyan. Sampèyan nyarè napa ghi? Kabel, sisip, ghibâ ka tokang sempo, kata. Ghi cuman parban 11-12, dâ. Ghi mon sè sempowan nèka 11, mon sè nilainya 12, dâ. Ghi mon anu, oh, asli, asli napa? Asalaman. Kadhâng nyapa, Mbo', "Oi, Mat Kelap." Ah, jep, jep. Roder ghânèka polè. Tako' èkobâ'â sè bâdâ è jhâuna sè ro nyadder ghânèka ghun berrâ'ân. Begitu untuk Bang Ari, èngghi, Bang. Nèka pon kanca dâteng. Yang namanya aktivitas sudah menunggu. Dhâddhi kaulâ ta' bisa alanjuttaghi. Insyaallah ghi-bâghi dhâggi' polè dâtengnga. Sakejjhâ' polè jhâ' ghuna mènta jhâghu. Roger palèng abit pon 2 jam. Pon bâdâ sè èkabelli sombu. Ta' putar ghâllu sabellum toron kaulâ ghântè. Èngghi, pon ngèrèng, pon ngèrèng. Apa sè dhâddhi kalakowanna, ngèrèng lakonè, mon pon bi' sangghubhân orèng. Èngghi, èngghi. Anu, kèng, ghânèka sampèyan ghi' ghun ajhârukong ngadhep dâ' dâjâ napa dâ' kamma? Goreng. Yâ, lè ka dâlemma ghedhung, ghulâ. Ghulâ mangkèn nèka ngimamèn. Adhep ka bârâ' teppa' neng è labâng, ghântè. Oh, èngghi, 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 pon ngèrèng. Nèko la persiapan jhughân mangkadhâ ka rumah. Ampon pèra' Jeffrey malo, yâ, ta' bâli bi' padâ ngèrowa kowa kèya marè. Jep. Entara dâmma, Bân? Entara ka Tegal? Jhâ'. Bânnè. Jhâ' ka Tingkil. Bâdâ tatangghâ nyama Haruki. Tao mon Hustler pas èlapis emmas bârâmma, yu. Pas menagi massa sakilo. Ucap ri paghâr ngisi kita. Iyâ. Iyâ, ta' osa sakilo, jâ, saon lapisan, jâ. Saon fila du. Jadi, oh, ya. 40 gram. 40 gram. Sè èpadhâddhi emmas pa'lèkoran. Bânnè lapisan, yâ, bânnè semmowan maksod. Emmas aslina berrâ'ân 40 gram. Pa'lèkoran. Iyâ. Kobâsa. Iyâ, mèlè saon bhâi kobâsa jârèya. Juru masa, saon anu lagi. Yâ, padâ nang ka seller-seller èbukka' ghâllu loading-na rowa, yâ. Anuaghi, Mas, yâ. Èsempoaghi, Pak, ètètèsaghi. Anu lagi, kabâ'na èbukka'. Karna kan mon sè aslina rowa tembaga murni mon ta' kalèro. Bagus. Anona, untuk kabâ' spool loading-na rowa. Yâ, anu, mon saompamana ghânèka, yâ bukka' ghâllu. Èbukka' ghâllu, yâ langsung sè anu, yâ, èghibâ ka tokang sempo. Nga' rowa carètana. Yâ, mon ta' èanowa, yâ, pagghun èbukka' ghâllu. Iyâ, mon anu, mon èsempo kan lapisan. Maksodda ngocol emmas aslina rowa sè bânnè lapisan. Oke, ghântèyaghi, Kè. Iyâ, kobâsa untuk pas saon. Antèna seller sè build up sè bârâmpa. Sè 39 apa 37? Oh, iyâ, ta' tao. Ngono. Yâ, mon cè' rumah jâ' cè' duwâ'. Menurut sè jârèya. Rowa Mister Jep. Duh. Lu kok anu yâ, tuh, ngècogi HP ghi, minta setrum. Wah, anu, iyâ. Napa mon bâdâ patongan mènnya'na vapor? Patongan-patongan marè. Jhâ' buru anu, ka bârâmpa, yâ. Itu ganti. Oh, iyâ. Ta' tao, iyâ. Ta' anu jârèya, yâ. Ta' soro mellè, berarti. Adâ', larang. Soro anu ka Dhika, yâ, Pak. Soro anu ka Dhika, anu ka, anu, Kakè Pèpèng. Gitu, andi' vapor ghulâ. Nè'-kènè' polana sè anu, nè'-kènè'. Ghi mon bâdâ ghi nyambiyaghi, misalnya sempat anu, torè, tennè beliau, ta' èpènta'a. Anu, acaca. Kan nyaman, Jep. Bâdâ nge-fly aja, Jep. Ècapo'raghi, ro, Jep. Soro ngokos. Lah, Jep, ghânèka sè kapalo. Ndak serius. Mon bâdâ nyambiyaghi sèttong. Ri. Aro. Ri. Enjâ' la, poko'na kèdhing. Tako' ta' kèdhing orèng, ècabut malem mantenna polana. Padâ ghâludhuk. Oh, èkèdhing waktu. Cik, nah. Lanjut la, ko' neng 410. Ya, tako'. Tapè mon orèng akalem, kèng tako' orèng akalem. Iyâ, mon anu, iyâ, bârâmma polè ta' nolak. Kan mè' dhusa bâdâ, mè' la ta' èangghuy, mè' la bâdâ sè ta' èangghuy, lempar. Tèmbhâng, anu, itu, ya, dina mon lanangan bilâ bhâi. Ya, tak tunggu begitu, sè ghân bârâmpa bâlâ ka saya. Ya, mon è sini, ngambek itu asar. Urusan 80. Palèng la ngajhi. Cèthak kepala, anu, Sulaiman, sampai sehat. Anu, kurang istirahat, ècapo' ente'. Lanjut, lanjut, kalèkong. Iya, silakan. Iya, Upik, anu, Upik acarèta. Kakè pèpèng. 100 ollè la lèma', adhu. Nyaman jârèya. Para' saya makalowar pèssè. Kèng sengkap, Upi'na sè entara ka Taratè. Nèka pon nèka. Duh. Nèka sakèng bâdâ ngatapaè kan nyaman. Bâdâ bâ'ân. Bulâ sè Adâ', oh, ta' pokok nang anu. Dinah tanya'aghi polè. Ayo sini. Ya. Anu nèko, parlo ka, parlo ka, Ketika pas saya tanya HP, rong situ. Itu moso. saèng kapaè kan. Ngajhiyâng ka cèthak, yâ. Èngghi pon weddhâ ka nekkong. Jhâ' anu, dina pon la bâdâ kasempadhân polè. Jhâ' anowa mè' pola bâdâ na'-kana' lè'-mellè', Allah. Sempadhân, yâ. Kèng mon bulâ menangani hal tersebut, menangani bellina kaos, jaket, sepatu. Terro anu, Apa kok sè penting bisa anu, itu, ini bâdâ orèng aparèng favorit. Pokok èman. Ta' èghuna'aghi mubazir. Tuh. Èman di karè mènnya'. Nah, ini. Ya, makasih. Silakan.